Hallelujah. Hallelujah. Welcome you. Welcome you, Holy Spirit. Hallelujah. Tapena la fafuta ile tua lenita yao. Hallelujah. Mele upole tua ya fia oya yoma. Ona faya leo ya. Geuba ya manao ya ilo Lotu. Le aingo le tua. Aua le ingalo se mea etasi na faya le tua ya te oi. Hallelujah. Tapena la fafuta. Yes. Ole atua fa maoni oia. Ia fia nu balava. Ia Yehova. Ia alanga leua na iloa. Uafa
te tutu. O te fata manga i o waka noa. E te whamitai ai ea ngane nei o roka tu. Hallelujah. Te whawha whamitai no waka nei. Whamitai no wano whaele mamae te aia se mea mātu to tahi ai o whanau. Whamitai no tai no wangama paia. Tai kawa ya te watu. Tai a wawa neu se atua. Nata si o fia i matai. Whaia te whata ki ka wake te kuri na whanga. Tai ne te apunoa masu o mai. Te o mato i bi o mato tapua i atu mati. Whakai nei mai eri. Nei mai kume o mato. Mato wasu mai ai te mai. Mato o mai e mato suai no mato ngā wala o mato. Tai te mai e o mawe e whaia o mato. Whakai o wamalele. Whakai o wolofa. Hallelujah Jesus. Hallelujah Lord. Hallelujah, Father God. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. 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 Awe te whata mala I lo wawa noa. Ele I whaia fua ele atua le tai au le nei. O lo wawa noa e te toi wha afo I ailo na vi inga. O lo taimi le nei. E te le iloa le isi 5 minute o iluma. Po I tua o lo soifua ma lo wola. Come on band. Hallelujah. Ta pena lau vi inga I le atua. Luluina. Woo! La fotuina le fatu atu valenga Uro atu wana te avea Ile papa siliona mawalunga Te fapa u atu yo au E te faya lao finaunga O lawa mietonu E maya Yehova E tofio au na Hallelujah! Hallelujah! E mele nuru ares. Sau le fale o le atua e iai le oli ya te oi. Amene. Te ke le ngofo. Asea. Langa o le atua na au mai oi to tonu. O le fale le nei tai au. Amene. Pe mele salamo se la lima se fulu. A lona fai upo e lua suma tonu. Fai mai o le faia le vi inga mataulanga. O le avalea ya te. Amene. Ke lo ala usiva. Se kele o siva se la langi peo fe me o le ata o le fa ai loa lo wapa I le atua. Amele fe mai o le faia le vi inga mataulanga.
ole avalea yatia. Amene. Tapena la viinga. Lulu. Wa mianga ese ma oe makwa lulu ese. Amene. Hallelujah. Woo! Luluina, la fortuina, le fatu watu valeinga. Olo watu anate avea, ile papa siliona mawalunga. Ete papa watu yo aao, ete faya la finaunga. Ola wa meton, emaya yeo, etofio aao. Luluina, la fortuina, le fatu watu valeinga. Olo watu anate avea, ile papa siliona mawalunga. Ote papa watu yo aao, ete faya la finaunga. Ola wa meton, emaya yeo, etofio aao. Ele mafai, faitoto seo, malo ile tawa etama ente faliloa ndo fale apitanga. Haleluya, haleluya, osana fifile mula wanganga. Ese apenga tamba faima emanu malo ilo manga. Soe fua lo watua, soe fua lo watua.
Kalesia. Vai se mete totuli ai luma o ia te. O le ata o lo whaalo alo ia te ia nei taia. Glorify your name. Pese atu ia te ia se pese fo. Tala noa atu ia te ia. Lo fia whafafonga mai o ia te o ine nei taia. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. No one else like you. Glory, glory. Silly, silly love away. Silly, silly love away. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ole langi. Olo no foali ile atu. Ole lalo langi. Ole mea e tutua yo wa au. Hallelujah, Father. Yes. Yes. Glory. Oye se tu sama oile. Oye se pulenga fata sima. Hallelujah. Awale motu si alelu mafutanga mai. So taipea o e ya te yele nei taia. Glorify your name, Jesus. Ole no foi le melilo. O ia ile silsili ese. E mau o ia ile paolo ole e ona le malosi mala. O te whape atu ile li. O lo malu o ia malo olo. O lo watua o te whatua tua ia te ia. A wā o ia na te lawe ina oe.
ile mai lei a le fai manu ma le fa ma ye oti ai e ufi fo ia ya te oe iona apa au e te sulu fai fo i lalo o na apa au e fai alona fa maoni ma utali pupuni ma mea e pui na ai oe e te le matau i le mea matau tia i le po ma le fana i le i le au o le fa mai e fe alua i le pongi sa ma le mala e fano ai i le au atia e pa se to afe yo taftafa ma le mano i lowi tu tau matau ai le tai ane i ate oe na ona va ai i ai o mata e te iloa atu foi le tauwi o e a mi o le a wā o oe le ali ie o lo malu oe na e whaia le sisiri ese ma mea e te nofo ai e le o ia te oe se mea le anga e le tai ane foi se mala i lou fale ie a wā e polo a iatu ia iana angelu ia te oe e tausi ia te oe i o wala uma la tau te ave ia te oe i o lato lima ne itu ia lo vai se maa e te solia le leona ma le asipi e te solia lava le leona ta anoa ma le tanimo a wā nau mai o ia te au o le mea leana o te whaola ai ia te ia o te whamamalu ia te ia o na ua iloa e ia lo bingoa e vala au mai o ia te au o na o tali atu ai lea ia te ia o au o te ia te ia i le puaponga o te lawea ina o ia ma o whaatupu ina lona mamalu o le olanga whafua loa e maalie ai au ia te ia o te whaari atu fo ia te ia lau whaola tanga Hallelujah, Father. O ele ale atua o lo tapua i ai lau e kalesia. Le atua fai mai na te pui lana whanau. I le la i le ao ma le masina i le pō. Mai e te pui i mātou, i lo mātou ulufafo ma lo mātou ulufale. E te pui i mātou i mea leanga uma. Tamba o lo vi inga lea i le nei tai au. Se a ea se mea mātou te tau i ai lo wha maoni. Wa tele nau wau, wa tele nau. Lo wa lo wha ia te i mātou. Fe mai e muli lo wanga le lei ma lo wha maoni ia te i mātou. Tamba o lo vi inga lea. Wa nao na fua o mātou lau mutu mātou te tau i ai lo wha maoni. A wae lei ni auro mani a rio. Le se ngalu nga le lei e mawhai ono mātou whaia e tau i ai lo le lei le atu. A o lo vi inga lea mātou te whape atu. Na e whaia i mātou le amatanga. E te sila fia foi i mātou mai le amatanga. Na e sila fia lava i mātou. Hallelujah, Jesus. Glorify your name, Daddy. Le ai se tasi e tatau i ai le vi inga. Wana o ele atua le tama le alo ma le anganga pa ia. Le atua o Abraham o Isaako ma Yakobo. Le atua o Israelu. Le atua o whaamai ai Samoa. Le atua o tapua i ai. Le Kalesia Worship Center i Mangele. Matou te leo tapua i se atua e whai mata e le vaai. Whai talinga e le whalonga. Matou tapua i a te oe. Mai oe o le atua ana nafi. Ma le aso e o i le whamavau. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Hallelujah. Hallelujah. Na silafia.
Ai sila fia lava I matou. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Awatu Galesia tatu tutulai. Hallelujah. Sili sili oe. Sili sili oe. Sili sili oe. Hallelujah. Sili sili oe lo watu sili sili oe. O te alue ai fea ai loanga. O te sola Sili sili ese lava oelo macho. E mamalu oelo macho watu. E matau tia oelo macho watu. E le tua le nei chaya. E chai ni e vai vai ai le tangata. Fata malai. Ai fa maoni lava oe tamai aso umala. Macho via oe tamai le nei chaya. Macho valawi a choe. Malia fenoa lo fino ngalo. Se tapua inga o se vi inga lau fanau. Macho wofo atu mo macho loto atu atoa le nei chaya. Ya fai le mo oe mo so vi inga lo macho. Manuia mai oe lau fanau le nei chaya. Anga le lei fa wau pea le mano lo ngang pa ia. Se iao o ina fa ina nei Sauniga. Fo iatu iatu e vi inga lo Yesu. Ala langa ai le fanau le tua le nei chaya. Ya, ala mai.
Hallelujah. Sili ya tu. Ele ya se tasi sili ya tu sesi. E fu teme. Fatamala i fu matu ale tau singa fanau. Ia po fanau fu i tau singa matu. Ai sili ya le tau singa. Tatu mtai sili. Amele to ave sa patini ni tau. E uia na malu ru tau. Matango fia foi vava ia foi la eir tato fa na wale tua ia o folinga nga o fa monianga le tua ile aso male aso so mai matala mai au ni tau ia telo taimi e o lo tem fa pe o ia o ko ku me foi le wali ie ko fai mi la ko me ia ai e au nga pe le tua la fa ngalwenga le tua te roa dia kau fai lo fo ile tulanga ya la tulanga masfurwa ya tonu lava ya ngapele tutula ya tule au na le tua e fa malo sia ye fo taime fa tamala fo ia au na le tu al tatu ngaluenga fa fa tas tatu te ngalu fa tas ya wase manuia le ngate tonu le kalisi ya au le tangata ya malana ai ya te lona nei la alu tatu fa malo sinei tatu taulanga masfurwa ia ua mo le tusi ale kenese ana mtau momua ana no fai ku e luas fulu maleono te lewa wa sila fia uma e tatu ro foi mo so vanoa na ale e faitau ia e o le tusi na kenese fa mai na wa uma ona fausia le langi ma langi ma bea uma lava na fai na fetalai ai le atua ile ina ua fausia le langi malala mai sa atoa ma le lei me uma ai na ua o temi watilo ua vava ya tu ya le tu e tawana ye se tangata va ia lala le ala na fausia ai o e ma na fausia la o e ma u ia au o le li faola pa wale me le fa mai na parpala ia au le li o tangata na ia fai me ton fo na an fa cha ina mo le o tangata ngalua i le tua fa mai la na fau ia au le li fa o le tua i tangata fa mai na to fia fo ia e pule mea umana wa mea uma ia o i orsami o manu fele lei e pule fo i le lau ele o le ale winga o le famtala mo leva na au mai ele tua famonianga ia tato vai o le tusile o tuse kenese mo na au mai ai la matanga ele tua famonianga ia tato na tu lima mai ia tato o manu felelei o manu vai fa me fetolofi o famonianga ia le tua na tuina mai ia tato ina ia fai ai o tato tangata e fai ona tato toi o foatu ia te ia o le ala ua whamanuia tala noale kene se i ua whamanuia le tua ia te oi ma. O le upumonia. Alan tātou le manuia. Tātou la. Te lo e le se tangata e manuia e no for fare. E le se tangata e whamai o la e manuia e la e ta fao le aso atua o na sa mua e kupu e meanga au ngengi si so e le ai la si me fope a ka ngo fo fale si le ko fo isa tele a wala e mai ele tu e fa manuia e lo wai ai a fata mala i tau ya ele manuia ele tupu fo ile me a o tele fa manuia ngale tu le ngatai ya lo mfa na tupu mai tonu le kalisi ole matua tele fa monianga ele ngata o isi wo mo wala tofa ne me ane fa penisi ele ta wo meltino le e ta wo meltino na ngole ka kilo la meltino ne
Ai siri ai le tua i le ma. O te whamalosi a te oe le nei tai. Whamanuanga le tua i le mawai yaso ma. Aso. Me pate le vole pe put pe no put pe stalo. Wa tātou ele ai no se mea te ia le ua whaare fia fo nei. A ta fesili at fo isata uso po sata uovo. E mesa uso te avini mai. Wa kua, okay mai o. Whaare sek whakuia. Wale au ngari, whaurka ngari nko. E mana ole tua e manuia tātou. Ole au tūra o lau manatu. Mai ta lia whamanuianga le tua. Wa lewa ngau mai whamu. Awe ngau mai a kenesi. Ale kau ke ka mo e ai kuat le whengi whaua. Wa lewa ngau mai e koe ingo ki sere whamanuianga. Ai tana noa le tusia le lua kone ito na mtau pe wala. Nei whai mai e le tala Yesu ke wiso. Mai sa tamau ai ngaina. O ia, a ua whaamatiwa ina. Ona o tō. Ina ia whaatamau ai ngaina o tō. Longo inga, ile sisi me ka koe wala ule atu. Le wa mai ele tua me i lalagi tato te manuia. A ala ufa mai ilo wasa. Wa mai uma tamau ai nga le atu. Ta tonu foi tato e kalesio se kalesia whamanuia ele tua. Ta tonu fo i o whamanianga le tua tonu ninga luenga. O loo anga le leipe le tua. Lau taulanga ma lau sifurua. Ia mo manino na mea uma. O lau a whaitali. A whai e te le whaia. O oe haita. A whai fo e te whaia ma le whamau. I o le tua na te tauira. Whamania mai le tua na nei tai au. Ia se au mo tatu pesi. Ia le tua na nei tai au. Fatali moleli, fa foina ilato, fa lolo apa au pe o aeto, ta fetuli ele vai vai, sababa li sanga lebu, la bea mai leli, o e fa tua ileli. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ai fa lo mai lo awa se se chalo. Wi ai ta chaulanga man supa ni chai. Yo ele tua ni chai. We fai fe chalai manino ni chai. O fa madianga wo mana e se sa mai mo. Macho te tonu ma macho fa tu pe i la fe. Awa o e o le manuia o malava. Se e fa manuia i la ufanau ma le kalesia i nei chai au. Wa awala na ala mai nei selene le. La talo i le nei chai au macho tu fa tasi le nei chai au. Se e
le whamanuia I a inga te tasi. Pisinisi so se mea lava nala mai nisi. Ia tautu ai lau maruenga ma le mala au e mala au ngai. Ia te nā mātua, te mā mātua, mātua mawhitanga. No whanono manua wase manuia o lau ngā ruenga le tu. Mātua whafoi a le Whamunia foi te akono le la tonga luenga whai le asa ma le asa. We foi a le alu filufuina le neisele. Whao ngā ina te tau mo le ngā luenga la ufio o mātou iai le neilanula. Le ana mātou talo, fo i atu le vi inga i ate oe o no o Yesu wa ole ma wala awai lau whanau i le nei tai au. Ala langa mai le whanau le tua. Amen, amen. Amen. Ao tātou nofu te talo. Ma tāpua ia le apu sio tō whanga ma whalefu. Sio tātou ta maa apostol. Tātou mana tua o ia. I le nei whamani tonga. Ai fo inisi o tātou ainga. O lo maua i ngasi ngasi o liti. Tātou awe le nei whamani tunga le nei taia. La tātou te talo. O ea mātou o iai no mātou tua. O lo ia te oe le manuia. O lo ia te oe le whaamalo longa. Mātou te manatua si o mātou te maa apostolo le nei taia. Ta maa o lau au auna na whaimala wa au lo fina ngalo i le lalo langi atoa. Pa yatu lo au whaamalo lo ia te. Mātou te manatua fo inisi o mātou ainga. Pa yatu lo au whaamalo lo ia i lanto. Ai mātou te lufi ina. Le sakalamenta o le whaatu solo tino malo toto lo mātou te maa. Mātou wala au whaapa ia lau o whai ngālue. Whaapa ia lau e ka le sia. Whaamamaya i mātou umano mātou tu. Whaamaruia rau upu le le tea. Ona o Yesu. Amen. Mana tūleo ua tūlele le antua tūmoe. Ina ua māngoto o le mafua. O lea ua tātou mori la palapa o mālo i le tua. Awa o ia o le tua e te tau i le viinga. O le whaamanu, o le whaanetanga, o le amene ma le osana. Tātou whaapale no tātou tua i le tai. E eia si fasi foi tau, o lo whapenana ngona pe le nei vai tau. Whai mai o lo tātou soifua ma ola whaatasi ma le whaamai. E moni ma whaamauni. O i o lo toftofoina i le tua lo whaatutua. Tofoina i le tua lo tātou tolu i ante ia. Ma lo tātou walo lofa i ante ia. O le ua whaatau mua awa lo tāsai le whai ungo le ne tausang. Ua whaatili foi mo le ai. Malo le fola. Malo le whaamana losi. Whai mai awanga tu Yesu i kalaleia. Na wheta ia e o ia ma le whawhine Samaria e lunga le vai ere. Whai mai le wheta leinga Yesu. Funai sina vai se i o winu ai. Whai mai le tali e le whawhine Samaria. E te le isi la fi e le whea me ia me a iutaia ma Samaria. Ta lofa e le mautinoa. Ta nofa e le silafia
ole o fia tau mafu e se mai. Whamai te whetalainga Yesu. Mai mau pe ana e roa ne o lo whai atu i ante oe. Mai mau pe ana e roa ne o lo whai atu i ante oe. Mai mau pe ana e roa le vai o te avatu i ante oe. O le vai e puna pea. Se marua e te le toi sau le nei vai eli e te toi utu vai ei. E karesia. Le vai le o lo puna pea ma puna pea. O lo tātau ma mafa ma whiinu ai le asu sā ma le asu sā. Ai whamai le mori maua ma tei o e luas fulu o lona whai upa o luas fulu ma le bari. E pei o le atari o le tangata. E le isau ina iau. Au nātu tangata ia te ia. Ai au nātu ia ia. Ua whaina mai lona ola. E whai matongi ola. E sui ei tangata e tote. Na mariu lo tātou ringi e leo mo oe ma. E lei mariu e su ke riso mo se tangata kirusiano. Ai na mariu lo tātou ringi. Tātou umalawa i le nau. Pe te anga sala, pe te le anga sala. Na mariu Yesu mo oe ma. Na whaina lona soifua mo lona ola. E tongi ola e whai masui oe ma. Le tongi ola le na tāpena e loa tua. Mo oe ma. Amuia oe le karesia. Amuia oe te whaia le anga sala. Ai nā whio mai roa tua e sutulanga oe. A ulu tā whenga. Ai se le puti ai vai si manu. Ngā lulu e atu leo whai ngā ruenga le nei taia. A maulau whamane tunga na tā auwhi mai lea si o tā tūtalia whātasi. Se manu
Mai mau pe ana e sila fia le ono faiachi ya toi. Mai mau pe ana I no le vai o te avachi ya toi. Se manu e te le toi sau e te utu vai le vai. Fa mai ole ala vapo na falache ina ai le li o Yesu. Na ia tango I le areto. Au la tu ai. O ia tofi ma whaafitai. Ma whapeatu. O lau tino le nei ua tofia ma oto. O ia si tia leipu. O ia whaafitai ma watu. O le ipo le nei o le whenga ngā fau I lo toto. Ua whaamaringi ina ma oto. A wawa so uma to te ai le nei a reto ma feino le nei. E whainoa tuai le mali o le li o Yesu Kirisi. Si a toi fio mai o I tātou te tāu. Ka maua mātou tauri maina le whātusa o lau tino ma le whātusa o lau toto. Le toto le manu malo, le toto le ola. E tawhi atu to tono mātou aina. Mātou te mana tua fo I le tai ao si o mātou ta maa apostolo ta maa. Pai atu lau wha malolonga ia te ia. Ta whi atu le toto o elo mātou tua. Wha malolo ia te ia. Mātou te mana tua fo I nei o mātou ainga o lo maua I ngase ngaso le tino. Le toto leo le ola lo mātou tua e whetā wheai. To tono o mātou ainga ma o mātou e kalesia. Ta maa o mātou wala au le nei tai ao. Whapaia, ma whamanuia, le whatusa o lau tino ma lau toto. Tātou talia le. Aumana e talia, o nai whaafitai le atua. Amen. Pese iai e le lei, e le lei le atua. Wati ya te ia. Si atu wao ya te ia. Lona le leile ana ya te apenai. Le whao le tanga mo oina. Sau pati a te ia le nei tai ao. Le leile o lau atua. Le leile o le li whaola. Na ia au mai I tātou mai whanonga I whawawau. Au wa tātou maua le ola I whawawau o no Keristo Yesu. Le nganga o le nei tuaso, le nganga o le whamanu. O le nganga o le whawhetai. A wa ana le inoa le tātou li whaola. Se manu tātou te le maua le ola. Na fola ina e Keristo Yesu. O le nei tai ao saoni la wi inga malau whawhitai atu ia te ia. E moli mai lo roto. Whala e ia te ia. A wai ono mea ia te ia. E ta tau ia te ia. Wana ia whaia ngā luenga tupito moe. Whaia moa o malela lolangi. Ina ia ele ai se whanoa. O e whatuatua ia te ia. Alleluia. Alleluia.
Moria te elo loto whawhetai. A whamanuina lono swafa mai via o ia. A waile lei, ele lei lava ia. Hallelujah. Ele ai se tu sama
e te lelo na lofa malo na lofa mo kumale. Ole na ngale hey. Ole na malu. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, Toi fatele ele mata upatile nei taiao. Ya via oi. Via oi le tulele. Awa fa maoni lava la wofio. Fo ya tulo lava vi inga lo mata o tule tama. Le tule alo le tule nganga sa. Toi tu fatasi alfa na le tule nei taiao. Toi fatele sa upati ateia. Amen and amen. Ya lala mai lalo faftai. So male upole tu ele mfayana la aloa le nei taiao e no mas fafta yatu ta tonga luenga male kalesia le suela ufainga luenga su te tai ele ngatailea fai fa longango mo to faltua le senga to ina faltua le ngata foi le senga o ti akono lo tato e kalesia o le fa manianga e foi lava le tua o no lo na lo fa malona ngale fafta yatu le te wina o tato malunei ele ngata mai le taiao i le vai aso al tato ofisa o tau me le molte le toile nga fa maloma le nga faftai tai yatu to fafta yatu fenga taulanga lo faia nei o le vi inga fo lava i le tua o ye me o mafai o nausia ia o la o tau fo e molte tonu o le atua manuia o le atua fa maoni o le atua fola o le atua na te fa tau nuina wa ia o le atua na fatau no ina na folflanga o mele o le inga lava fo ia teia. It's a wonderful time just to be with you once again, just stand before men and women of God, the children of God as well. I'm here to acknowledge how good God is and the wonderful God that we serve, and I'm here just to thank you for all that you have done for the church in the name of our Lord Jesus Christ. It's a wonderful time just to let you know that God is still on the throne and God is rewarding us accordingly of what we have done and what we do within the house of God. So I'm here just to say, may God continue to bless the families as well and also the future of our church, because they will continue what you have done today, because God is able to do it exceedingly abundantly above all that you think and pray according to what we have. And what we have is the blessings of God and the Holy Spirit of God inside of us. So may God continue to bless you. May His healing and provision and also His protection will be upon you throughout your life. And you will see the blessing of God from generation to generation, because our God is a faithful God. Amen. Just give Him a hand of praise. Hallelujah. Amen. No, nai folfolanga la iti whaatau no ina fontanga whaiwhi amto ina ele tasi le olio la stona ine whaau pēr ia nisi o tātou mawhtanga e peona iai I lungo le sumo na tūlanga lo whapelawa o na awhia pēr I tātou le whamai tātou te tutua ma le whamaro longa ia tātou te whaitete fo I lava, amen whapea fo I te iroa I te tau tale tale, amen ia wawai o lo ia tātou tari fonga ia e mawhai o lai mau e fo ina e mawhai lama o na tau fia ia le tūranga o le awhia o le si o manga lo tātou. Iai e whaftai ai le atua.
Le ma se so tatu o mai. Amen. Na pe ia fulu ai matua I malosia. Si la tu malosia fa malolonga le tua. You know, the fact is there is a spirit of disease all around the world. But the truth is God is the healer. And God is still the healer because he is a faithful God and God heals us. Amen. So there's a difference between the facts and the truth. The fact is true that you're sneezing, that you're cold, that you're tired. But the fact that remains the same. But the truth is God is the healer. Amen. And sometimes the doctor will say, well, o le mongi man fa maunga lupo le atu o lo soi fu le atu o ye anga le fa malolonga amen ya me vinga fa ka ye le atu o lo ka le kongu malo fa ku ku le atu e le ma fa ye si o manga lo ka ko ye nge po le ala me ka pa u ma ko ulu so le o ka e le ka kai fu se me ya ke amen amen aisia o lo wa ku o lo le reu ya ke fa mai le tu le moele lo watu amen sil manga ye pa e lo folfolanga le atu God is so faithful to us. We see his hand over and over and over again because he is a faithful God. Amen. Hallelujah. You're here because of God has given you life. Amen. If it wasn't for God, you would be in the hospital or somewhere else. But now you're here. You've been given something that is so special. It's something called life. Amen. And a lot of people that die, they don't have life again. But you have life. It's a gift. It's been given to you. Now use it for the glory of God. Learn to appreciate life. Why? Because when you die, there is no other life that you're going to enjoy down here on earth. But now, while we have the time to serve God, serve it with all your heart. Amen? Ina ia mawhai o na ola se o langa manu malo ma se o manga e ke fia ai amen sen banga yo lo walaku se mea la ke fia amen al mele lo walaku foi le se mea ke foi mai ke fa ile o se me manga ia nga se o manga amen a fai e ke koi foi nga ke fa nga se fa fa be ku e ke le la ngonga inga le munyo le atuanga lo fela amen ke langa ko inga wala pensinga sa wa ai se e ke le o maua le ka o le kai me le ke o mai ai langa fa mahongi le kua fa mai ele le liu lona winga o hangafi e ku maua le kua le o longa le yanga e ku kusa malonga le nge e le nga ko nge e fa penga fo ka ya e ke ko ke I mai ka ya o la le ya le kua amen fa ko ale le ya le kua pe ke I fu malo vai ai o le kua ya e fa malolo ya ke me foi la le afa pe ke ola mai manga vale amu ia oi e el ka ka da ka fa manga va fa mai ago oi se nga wa sa o le la manga amen ai sia se o le le ka o nga mala mai le tua you will appreciate life and you'll take it hardly why because there is no other life than the life in Christ there's no other life than the one that you live according to the will of God in our life. Amen? So as you're ready for the word of God, I believe that God is working in us, through us, and upon us, so that we will experience how good our God is, so that we will enjoy our life as we're here on earth. Amen? So langi larolangi, ili se larolangi kumau, oli sfugangaka, uolai peleoki. Amen. Ya iloa e ka penga lo rangangi ko ka penga pe o mai loki amen o mai loki o la ke o ki fia ai langa la fai me fo mai la o ke fa pe o ka fio la ka ke le fio fa pe ko ya ilo la ilo ai sia o le ku nga ba ku le o la ya ke amen ya ilo la ka wo me ya ai sia ai le mama la mai e ke o la fa le o rangangi po le al ke le o ku pe ya e ma ko fa lo lo ai sia e le malia lo lo o por fa salamu se nga ole kua wo malia hilo manga o ya I melele o melele folfola le oranga nge o me mavayat o me mowat o me le mautu o me le maupopo o me o me mai le tua o me maupopo amen ese lo poco e ka lo maupopo lo nga winga e makwa ako le amen o me nga fa pele ka ko ki apolo malala nge
o me mauako. Ngā peo se poanga ngā liali mai ama koe mauako. Peo se funga o mukia ngā ngā ngai ala kai au. Mangu pe avela sia mai me ole o langa lagi. Au whape akua ia ke o me mai lea kua. O me tu mau o me whavau. Me lea tu whatasi au au. Kulai me le ngai kai au. Saungi mo le upo lea tua. Tangi Lotama awina mailo wanganga efa au mai mafamanatu isefe au o te tau atu o le tua oe o sabaota apa mario Tia toele nei tai olo mātou atua. A wai tofu I mātou teito tasi. Mamanang onga teito tasi. O mefo I o mātou ofo I natu ia toele nei tai au. Wana lau upu lawe whatonton folau ia I mātou. Ina ia mātou la ngona ina oe ma mātou malama lama ia te oe. A waa mātou fia I lau o fio. Ona e whaia lawa leo mana ongo mātou lotu. Tātou ma oe le nei tai au. Ta linga fia wharongo lo mātou atua. Moli la wa fionga lo mato ia ayo finangalo ina ia tupu le fatu luluina le nei asu fu mai ai fu lo mato le atangi ai la wa fio e vi ai o e fama va e fama la alanga fa na wale tua amen ya la mai la lo fa tai ia le tupu le nei tai ao te tonu fo le nei tai ao la avio se tai ao me fai ona so swani ya te oi ele ngata fa lo tu tele nai oi ai ma fai fo na fa fifi nai lo lot amen ole tu fai tau te na oi na ia fa penta tu fai tau fatasi ai ola fa pele na mau al kalatia lima full ono se e o tu lus fu maleono kalatia lima fai upos fu maleono lus full maleono a uma na tu su ele la fai tau ile mta po fitu le roma ale fai upu e se fulu ma le valu se e atu le fai upu e lua se fulu. Ia uma fai upu ia. Ia ona fai tau leo tusi mulmuli. Mua te sa ni o mata upu e lima. Lua se fulu ma le ton. E faulu tala ina ia le upu pole avea i le nei tuaso e fai pia. O fetena inga le tino ma le nganga o lo faya pia lava. Po le taua lo faya i le vao le tino ma le nganga. E faya pe lava.
Galatiam ta upo limas fuluono se atu lus fulmaleono. Mawala utusi fai mai amen. Amen. Malo faftai. Tu titia amen umata to. Ya afapio mawala utusi fai mai amen. If you have your Bible with me, just turn the Bible, Galatians chapter 5, verse 16 to verse 26. We know we're going to read it in Psalm 1 so that we will be able just to elaborate on those verses. So this will be able us to continue with the war between the flesh and the spirit, because now it's a continuous battle each day of our lives. Ole faipo se fulma leono se ol faitato faitau fatasi ya o te faiatu ya o tau sa vali la le nganga ona le faia le o tau o tu ina nau o tino a wa o tino o tu ina nau le te atu le nganga o tu ina nau fo ile nganga te atu le tino o fite na I fo ia mea o le mea le tau te le faia I mea tau te loto iai a faia te ina o tau o le nganga o le nofo o tau le tula fono. O ilo tino fo inga luenga le tino. O mea fa bene. O le mulua. Fei tangai. O le femi sai. O le losi vale. O le lotoa. O le fina o vale. O le fevaiva ia inga. O maasenga. O le matau. O le fase o tangata. O nanga, o ula. Pe ona u whai atu ana mua. O e whai me whapena. E le whai le malo le atua mo nātou tofi. A o fua le nganga o le oli, o le file mu, o le onsa, o le mata alofa, o le anga lele, o le whamaoni, o le anga malu, ma le ngau ia. Le fatu la fonuina me fa pena a we o ya ke wiso u fa sa te rina ila tau le tino ona mana mo ona tuina na a fa o ta to wola ile nganga e ta to sa va le fo ile nganga o wone e ve ta to mai mita vale a wone e felu ia a wone e felu sia amen ai fa longo le fito ina o meia o ma faile o ngai fa pe ai o loo iai le moli mai o le aviai mai le upo le atua mo I tātou te totasi. This is for everybody. This is for you. This is for me. And this is for everybody that is listening to me. Ai sea, o loo iai le aviai mo le kalesia ma le tangata ua whaapea o na iai totonu o le ahinga o le atua. Anto su ele lau tusi whaman mole I le ta pui fitu le Roma. Roma ta upo fitu. Le fai upo su malvalu se atu luas fulu ta tau fai tau fatasi iai. A maula tusi fa mai amen. Ia. Wawo I loa ele aise me le lei wa nofu I tutonu I a teau. O lo utino lea. A wawo I a teau le lotu atu. Ai o tele I loa na fai o le me le lei. A wawo tele. Ona ole se senga o le lominga fou ma le lominga tuai. O le la te feita o tuai le lominga tuai. Ai fa no fo ia. E fai se e ia mea e le o ta o le lominga fou. O lo o fapion ta o le lominga tuai. O le fate te inga o a foi o ngā luenga le tino. I le lominga fou na o se fulu lima ngā luenga le tino o lo fapion ta o mai nā. I le lominga tuai o lo alu lava I le whaaliliwinga mai le tusi, whaaliliwinga o le tusi paia, the original text. E se fulu ma le fiku ngā luenga, a le tino o lo ta ua mai nā, amen. Ai whanongonongo fo ila I kala ia pau. Whamele kala paulu I. E iele melo ke kau ma whai e whai. Ke kau ma whai se mele le. Ai o mai fonga, wo o whai ane mele le. Wo le mala. O ke le mga e whai le mele le. Ai o mai fonga. Wo o whai le mele le. A wa pu le mele le. O upu ia paulu. Pea e whai kau ia I le mka upu lea.
e a foi e fito to sel Roma amen ma ko fa mai le kala pau e le se mele o ko kong ya ka polo kingo le amen ale la ko fa mangingo mai e foi e polo kusi le ya kaltia e le tulanga o me ke lo ai me o kingo amen e se ka ma ka sa wile e mai long kingo fa mo mo le a se si mai no pa ka sa wile me lo kingo amen e we papa ai lai hai e le fa kala la ka ya o ne e fa ngo fila isa e ko fu ka ko mal kingo se i va nga mo le mai no kingo o le ke mongi la le me nga o le nga le me nga amen isa e le se kingo le nga po ke mon o le ka so se me kingo amen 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 man go fo ile ile nga sa we so ba ko ngo fo ile ko ke mon ma nga le ke fa mai lo kala ke mon o le me la sa wo ya e fa sa wa ma ko le lo mai ma ko wasto asia o le o fa ile kingo si kamare fa mai ala la me la fa ya ke ko fa mai la ka fa mo le a Yesu o bol ku le ma ko e fa ila fu po ale ku le ma ko asia e so se me yese kingo amen o me fo ngai ka fa penga ma ye o ele o ke fa penga asia e ka wa fia o me ke mon asia e ka so ese kingo ma ye amen me fo ngai halo la e liu mai amen amen asia la fo ngai ke ko wa ngoi ke apolo mo ke mongi le so se me ulu wai amen amen o ka fa lenga e ke le ko fa ka nga me amen o me fo ngai ke sa pe e ka woki mai asia ke le afia ngo ke mongi le so e sa ba ngoi ya amen ai nei ma se se fa pe nga ngai kai ha amen amen o le ke va ngai ke kio mai amen asia la ngai le o se nga ka wa afia nga le ngai o ka nga ko le ko wa ma la mai me le ko amen amen se la pe ai longa ma o nga fa mai le ku si la Tesalonia tu si mo mua lima fa ibo lusu mal kolu ina ye iloa e ka wolo ma lama e le nga o se kino amen olo e ka pena mo le aso le li o Yesu ke wiso pe afio mai amen va aila yel mo Tesalonia lima fa ibo lusu mal kolu ia ka ko fa ka si fa me ia ato o toa na whapa ino o toa le atua lava e ona le manuia ia tausia lava lo o toa nganga amene malea male loto a toa malea inga ia le matau le angaina ilea fio mai o tato li o ke viso Yesu amen va aina ile le leio le fio ngale li maka mai ke oi amen inga ia e kapenga ina ia e sauniuni fa mai inga ia fa ia hinga oe fa pa ia hinga i kako ele ngal fa pa ia hinga la o lo ka fa le nganga le wo fa oleng ai fa mai inga ia fa a koko inga lo nganga o lo loto a to malo tino inga ia fio ma Yesu amen o la siki ya ka amen amen o la fio ma Yesu o la te oi amen o la va ke nga e mai o la ke fia mai amen e le se me o la ka su e mai oi po fia il ko inga lo de kaletia ala wa fio mai Yesu e le mes ko inga fa pe ngai mangele asia o le ngau uma kanga kaya ia le mata u le haina le se kanga ka fa vai asia langa ke wa fio mai Yesu o la fa vai ya ai fio mai Yesu wa ko nga fa pa inga ka ko amen e le nga ko lo wanganga o lo loko o le loko la kangaka o le yai longa la ngonga o fa ngonga manga fa unga fa amen you know we're a trying people we're a spirit that we will live in the body but we have a soul. Our soul is where our intellect is. It's where our decisions are made. Our soul this is where our feelings are and also our emotions as well. But we don't depend upon our feelings. We depend upon our faith in God. Amen. Because sometimes feelings will just betray us. And sometimes our emotions are not okay all the time. O se foi kangaka, se longa fa longa ku pe ma ingi pe mangingi o nga praise the Lord. Ai afa le se monge amen nga pe ale o se monga foi le pe la kolo e la figo kongo te. Ai afa pe la o kangaka le ke lo o e ka pe ngale.
e ke saungiungi uma me uma ia. Amen. Lea la ia iloa. E whamakala inga langona ke whea. O lo whea ngai pēle whikenga inga lea. I le vāo lea nganga ma le kingo le kangaka. E whai pēle lava le kaua lea. A le wha mai ai paulo. O ke mga o le mele le. Ai umai whonga. O whai mele a. Whai kangaka ngau ka whai ao. Hai ao. Ao. Ia we vai. Ngau e pepelo whangi au ngana. As long as you're in this body, will always make a decision that goes against the word of God. Aisa, langa leiko kongu ia i kako, ia ka ngaka nge. Manga kua whai unga lavon ka upulea e limo le kusi lea e foia a kalatia. O lo ka ua maingi me se lua. E lua ia vaenga lo ka ua mainga. Mumua, o leo langa mumua, e whakakau i ngā luenga le tino. Mea ia lea sa kako kalkalangoa iai. Le nga ke nga, o le whaenga longa lua leo langa lea o anga i mai ilm ka upu, le whai unga ka upu le lima. O lo whakakau lea, i leo langa e ali mai, i winga maka ngō fio le li o kewiso. E kula i mai kewisianga, o ngō fuo le nganga pa ia. Amen. Le la ie le oli oli. Amen. Le la ie ma le lofa, le wha maongi, le maka lofa, le ie le ngau ia, o mea ia, e ali ia e mai ai. E lua lava henga ia. There are two things that you have to remember that in the last part of chapter 5 of Galatians, it shows that it reflects the work of the flesh. And also it reflects the result of people or a life that is given to Christ. And the traits or the character of Christ will appear in those that offer themselves to the Lord. Amen. Amen. Kako ilo me ia amen. O le mea langa a e sawe le ekalesia. E ke sau fusi aku lea. Kisi aku lea. Ko waku se me le limo lea. Amen. Wa ele koe ai u aisia. Wa iai le winga le ke wiso ia ke oi. Amen. Au luaku a le kalo mai. Ki ngā lavanga le kongiela koko alesa. Le kalo mai a whape aisia. Wa iai le lofanga ia ke oi. Amen aisia. O winga le leia. O winga kuai o le ai u. Amen. Su se sema su eleanga amen vai le mea la le kokongia ngai pualaisa amen aisia o mea ia le kangaka o le kingo lea o mea ia le kangaka po le kingo kuai lea amen a le kangaka fo ia ke wiso se fa mangalo e ke le umanga ai le ulo le sa lea aisia langa fo o winga le leio ke wiso amen amen vai vai ai a e lo mea o nga whaingo fia ngai loa le e se senga o lo kamba whai e whaile melele ai umai whonga wa e whaile melele ngai kamba whai e whaile melele anga ai umai whonga wa e whaile melele anga a mengi aisia o lo iei le kaua lea o lo whike e i pe kongu ia ke oi ai wala mai lesi kai au o la haunge ke sau le loko e ki ngala wanga e malosi a le whape o wakimu leso o pa auli mai fo le langi wa malulu mai o vai ke langa oi wa fa lango yo langonga nga ke ia le wa fa ku ia mai fa pal aisia wa fa longo I langonga yo le kingo amen a o le kangaka e marole nganga e fa pe mai e mo ia malulu nga vai ai lo ku o se ai sala sa ngi o kanu aisia o nganga malulu nga ke ola amen e fike nga ia me ia amen e ke ku mai fa ala ke kau kifa mai I le kai au e ke fa pe o le kifa le leile aisia o le la walu le fa o Jehova amen e ku lu mai o sol ka vale ki e ko le se pensinge fa pe e fa va venga Jehova amen aisia wa amai le nganga le ma winga fa le ko ya ke oi e ke le fa ku ai amen ai sau fo ye ke sau fia aisia o winga le leia o ngolea o le fa ka penga ma fa ia inga oi I ke wa fio mai o sua le whaier konga. Alanga e sau e ke le ai le kai hao. O le lau ke la unga kwa. Ala ke halua whapea. Anga vave ola ka maloa lea. Anga vave hala le finge lea. Anga le leika makia. O ke le mole mai Sauniga le kai hao. Amen. Amen. O lai whike ia me ia. O nga ia. O le ka mwhai whapa ia inga oi. Inga yo o mai la so le li. Lai te aha oi. Amen. E saule li o lai ki lia oe.
Saule fa aka fa le nganga le ko. E se ki ame uma. Lei ma se me fa le ve amen. Wa yele koko Yesu ele ngaka e fa mai oi au ele nganga pa if so song ia ke oi amen. Wa yele pule wa vaku ia ke oi. Wa yele upo le tu wa vaku ia ke oi. Wa yele manga wa sangi ala le nganga pa ia amen. Ke nunga oi. O oi ol kanga kamuia amen. O que rofo ia ke oi pe ai halwa ki fangongo umi va benga ai leise se o fangongo ni kai o sia a ela ngonga inga le ku le e fe ke na ia ai fa longo ku le skanga ka le fa pe mai ke oi e ia la fo o pesto e fe fa pe o ke le pesto inga oi bueno e le se pesto me o le upo le ku le fa ia ku ia ke oi o le ia le ka le fa amen o ke lo fo ile ke ngofo mai ko ki ke ele loku ngai ka ai wo su lo se vai le pe mo ko kalinga e ka le sau le ngai kaya e fe ke nga ia manga ku ia amen sau le fe ka ia pe fa pe ai sa e fa fe ka ia le nga pa ia me uma amen e sau malo vinga ai sa e fe ke nga ia me ia o le si foi le sau ngai kaya o ale le ia ma se me ai le se ko nga e ngofo ala ngal ko nga ia me ko nga KFC, le se coupe McDonald's, le se coupe. Nga me ai ani mele o le ngali kingo. Manga ko foi e lua me o ke ma hoi le ko mai ma pe fa kanga me kia. O sa me va ai o ke lo ya nga o kanga ka po. Se o va ai la kwai. Alu me va ai wa ko bole ko nga ma lo si o le nga le yai. Awa afa pe o kanga kai ko ngwe ai. E longo fia la kanga ka o la ma ko i mol le ape alu ko me va ai. Allora, kuva amen. Vili mai se mai ko ba sa ba ko o sol. Lei mas fai ka nga kusik ba so ako. Ma ko miki ale o langa amen amen. Wa makang ko ulungi fo wala hey mas me ai fale nga ya amen. Male kia ke o ke kango kia lo ko ngaka. O me ka ke manga ole ko se me ke o sia. Ko ke ngofo ma ya ko ki ko lo ko le ko kilo. Camilo kule ko kia ki piko ko ki mai fa piko ko asia ya ho o maloko ile ko pangale ile fa ka ngale ko me ngaya ale wo ka una ke o ma fo inga ye lo ai ya le ka wale fenge there's war going on between the flesh and the spirit there's a reality going on in us famel kala polo lovoma ele se mele le yo kongo yake ele se me amen e fa pe mai yake ya le ma kwa sta kia fa pe ma kwa ke le ala breakfast le e lo mele le me nga o le mele le fa mai polo o le me o ke mang malo ai le ka wale fa amen fa mai lo kala polo ka fa wi ulam ka ku le fikol kusile lo fa mai awe o ka kamala ya I'm a righteous man. E malaya mai oi se na ke la vai mai ke au ile kingo ngi yoki oi na ke la vai mai ko e kalia paulo fa mai paulo ai fa fe kai ya yesu fa fe kai ya yesu angale ai yesu ele la vai mai au mai le kingo lea e hoki ai amen o fa sala nga fa loma e kele me e fai el malongi o loma. E fa luma inga il kanga ka pe a fa pe e fai inga po se kanga e fa salainga pe ave mori ku luma o le foi o le emperor. O ngisi nga yo me ma fai nga o le amai le kanga ka hoki. Amen. O nga ngoa le lo kua. O nga e fa lua ia le. Ma kanga ka hoki le ngofo mai lo kua. Amen. E ke ngofo e ngofo fo me kanga ka ki le ngo lo ko e ke moe e ke langa fo kanga ka ki le lo ko e ke lua ai e ai fo e ke ai au ki lo kanga ka ki le ngo lo ko e ke fa lua ia e ngo fa mai kala paulo o ai se nga ki la va e mai ke au mai le kingo le nge yoki o le oki le o lo fa pe nga ka mulia ile ke lo mea fa mai la ia ele ko ma fa ia se mea aisia leanga o le kula fonga o le okia o le kokongi leo leanga sala e ke ngofo mai foda e ki ngala va nga manga ia lau kapo inga amen
Ki ngā lawanga maua lunga si inga o lima. Si i o lima ia te oe a whaaman. E alu lau vi inga maua lunga amenge. Ai kia au hosto i fose mea whasalawe iei oe. Mai lima le anga ngange hoi foi lunga amen. Lima kau fase se. Ai foi le ngai fasia foi ngelau whangau e sa wai le loko. Wai waile iai. E hosto i fo mea whapea. Amen. O le lavala i ele kaua lea. E le o mawhaia. O ngā whaia i se fofuanga. O ngā la, o ngā kako, ngā fuafua mai a kamu. Since we started from Adam, we descended from Adam. Adam sinned. O le anga sala ko wha solo ane ngā sau ia a kamu. O le fo ila ia ke oi. O le fo ila ia ke au. Le kingo le ngaoki. Mangkufo le kala le tua le ngā whaia a kamu. O le aso ke lua a aie le la au le. O le aso le e ke lua hoki ai. O le o koe mawhaila, o ngā koe maua le ola lea, i ngā wanga sala ka ngā kakuai lea. Aisa, e whaasolo umalawa, i le ngā sala lea, a maka mai akam. Amen? Amen? A whapea o loka maa, e maka pusi. Alo ki ngā, e ulu foilele, e pe auro foilai. Amen? E iei le hawa ngoa, e whangau mai aia oe, e maka pusi oe. Amen. Koe aulolo hulu. E ko whaasolo mea ia. It's genetic. O le chile na sau ia akamu. O se ai, i le DNA lea. I o lai kako. Mani e o lai sasa. E whakausanga o ka makiki makua. E lua kausanga o longa sister lai kiki. O le ka aloa, ke ia wa whalongo mai nong ka mamalong ki ngā, wa kangi e ka mai kiki le a lima kausanga. Su e mainga, o ka ngikulanga ngifole e pā, ma kua alinga kulanga ngifole pā kua le la kiki le. Su e loa. Nga e ua leo, al kamalea. Mai lea, ma kua oe le whaka alua kausanga la kō. Nga e ua lea. Wai noa whamai, o shaki ngā ngofo mau. Ai o waka komi fo ia le whialua e le madie. Whamai, ngā sau le shaki, ule kua. O ai ngā o ngā ka mai kiki lea. E le ia o ngalong ki ngā e pepelo. Aia, o le anga sala le e kau ave mai a akamu. The destructive DNA that we carry from Adam, it continues today. O le mea fo ngā e ke fiu e ke kau pepelo. E ka kau kasao e uma whangawa e pepelo. Ai sea, langa o DNA pepelo le ia ke o mai a akam. Amen? Amen? O mele ku whasau, alanga e ke le pepelo, ai sea, e ke pepelo lo, whamai o e pepelo, o laka ma, o ki Apollo wai pepelo, o ki Apollo mai la makang, a warangi e koi pepelo, mai sisi, amen? Ai sea, o oe a o loka ma ki Apollo, ai sea, o le DNA le angalanga, o e kau DNA, o e au oe, e le koe ka whakanga ina me ngā. Ai sea, wa fo langa o le ua kangaka fo. Le ala whamai, le kangaka kuai lea, o le ala ua inga ua whangau fo winga lo kangaka. Mangkua la o le ala o le kangaka lea. Inga ua whangau fo winga, e le koe suia tiuri. O tiuri a lea, amen? Amen? Ale ua whangau fo winga tiuri. Le ala ua kupu wha tiuri. Sa luli bako i lo tiuri. Ua pae ale lo tiuri, amen? E fa solo kwa nga makua kwa tiuri, amen? Aisia, o lo anga ia koe le koe, iai se koe le leo le kingo lea, amen? Fa fe kaya ia ke oe. O le ngai e kalesia, langa le kalesia, e kausi le leiso i fua maloloinga. E se le ola maloloinga, kaka ngai e kalesia, isa, e kausi le leli kingo, langa e kausi fua i maleanganga, amen? Pe kaila, inga ua whaola inga au, e le whapea wa ave e se ingai le kingo lea. O lea lai vai kokongu ia, kia ul kangaka kuai lea, mai lo DNA lea, mai lo kamale o akamu. A lea la vai ia, o le fo ia ke oe, amen? Mai lau vai peia oe ke le whangau mai akamu, amen? O ke whapea koe, o lea la vai whaasolo, mai le mea, o le mea fo inga e se ia wa mea whai, aisia, o ngol DNA halenga se mai le amakanga, o lea wai o anga hoki ai kako, amen? O lea la wai ai kokongu ia kako, pika iangela, inga o whangau fo inga oe.
Na amai le nganga pa ia le tua leo la fou ya te oi. Ele amai ko ilunga lo mafau pe ko la lo kapu vai po kuri nga mai ko kongu ya ke oi. Fa kasi malaka ngaka kuai le. Ole la inga e fike nga ia le nganga malikingo. Ile kele o kai. Amen. E ke fie saule loko. A ke fie makamaka lakapi. E ke fie saule loko. A ke fie alo e asilo wahinga. E ke fie saule loko. A ia wole uvala waku ia ke oi. E ke fie saule loko. Ala fe malko pure a wange le lako ke whenga lunga. Ke wole kongia o vai aso le la sau. A ke lango e fike nga ia la me ia. A ole ko kongu ia ke oi. O ngai ko kongu ia ke oi. O lai ko whakasi le nganga o kangaka lea. Ma le ola kuwai lea. Amen. Lea lai whamai lo polo. E lo ko yela se mele le kongu ia kia. Aisea, le anga fo ila lea. Anga lea i ngei leo la fou lea. O ke le iloa. E iai le mea le kongu ia kia. Amen. Kai mia e ke le whaolainga. Oi. O le alu o lo walu iama. E ke mati aku i taxi aku i kia. Fiko ai aku male mea kausau hao. Lua po ke le fo i mai la ainga. E le aia maso popole ai kasi. Amen. Ke le popole fo ya ke palaula lova vale kwa. E pio se me fi ki nganga yelo fangau. E ke palaula lova vale kwa. Amen. Pio se me sua malia ya ke esa. O le olanga kuai le ngai olai. Amen. Au ngai ai ue kongi a ko aka me ki fafo male ulo. E waku ma menga. Kai mi lo olanga kuai le. Inga ue faola inga ngeila. Wa makanga sui oi. Aisia o le wa fala ve lave ngei. Le nganga fou le ko kongu yake oi. Ele kangaka kuai lea. Amen. O le wa kang mawhai ngei lua nganga. Inga i e ola yake riso. I le ola fou le wa waku yake oi. O le mea ngā e whailonga whesili le whaola kanga ili kangaka. O lewa ngā whaola inga. Ai palau vale pea. E ai pea. E so o ngā ola pe le o langa so o ngā whai. Aisia. Langa o lo fike e ngai mei. Ai le o mana malama ai. Amen. Now we bring it to the light. Le wa mai ko kongu se e mana malama ai. Amen. O le mga onga fo ye halu ngai kai au. E le ngā se upu malia ki fie whanonglongo ai. Ai a sui lo kangaka. Ia o ngā au me whai. Ia ui ngā au me whai. Ia ise la ngonga o e mau me whai. Whakau ole. E le mawhai o ngā e la ngonga inga. I le o langa kuai lea. Ai ngā waiaila e lo fūri ia ki oi. Amen. Wa e sa wai lo sa. Amen. Isi yaso ia pule a me whaingo lo uru. Ke lua kua le loko e le se lua lo uru e ke le ka ele ke alua. Amen. Wa ngeila. Wa e lo wha alo. Amen. Wa e sau le le. Ke no e. Po e lo sau. Wa e sau. Wa lo lofa ka ngaka ia ke oi. Amen. Wa fie whaka lofa ka ngaka ia ke oi. O aso ia, koe kika o i mea whelele i mangu lo wisu, e kau amai lalo lo wisu ma keime ki whaaroi, o le kaimingei, o i la lo alo wisu, o i lo whamau lalo. Aisa, o ngā leo la fūlea ia ke lisu. Peka yang ia, e koe sau ale la ngonga kanga ka kuai le koe ngai whapea, koe kuku ilunga leisu, amen. Aisa, o la ngonga ia whike, amen. Amen. Me ia le ri. Se lo fie pe mangai lo, amen. Lea la au whalongo, amen. Inga ia iloa. E lea nganga o kau mawhai o ke kalango aku ia ke oi. O ke mga inga e malama i me ia. Amenge. E se le mga i o lo me ia. E lea ngā kalanga. Wa a mai e lea kua mafu anga lele. E iai pe lava whikenga inga le pengo o kalango aku ia te oi. Hallelujah. Amen. A wha pe leo ingi whikenga inga ia ke oi. Ngō wha pe aku le ia ke oi. Kau masalo mia lau whaolai. Amen. Kau masalo salo au ia oi. Amen. A fai e piu ke wawa i fui lele pi e pe whaarua lue whapero o langa fui lele. Ke longa oe, e ei mo meo, e lua ko i ngā kangaka kirisiano. Sa whariwhi ngā kaulanga ale pua amale moa. O ngā maila i o le moa mal pua kau mai, o fia ai are ngonga kau mai e. Wha mai lororo ka la pua. Ke longa oe, wa kaunga ka whasostoang. O so le moa fia wha mai. Ke longa la, my friend. Pingi al wha moa, pingi al peken. Pingi al wha moa, sau e al peken. O le se senga whai ngā kaulanga lea. E pel pua no. O le wha moa, anga kua, ngoma. E le mimi longa le wale moa, ia mau al wha moa le. Amen. E le kau whiulanga wha nguko moa, inga ia ku mal wha moa le. Anga sawa,
Sa mo fa mo, amen. Ke lo iskang ke lisang. Fa penga. Pi ke lisang fu mo le ola. E ora le ola nga kuai wili. A mau nga sing me ka kuai ai a le ola fa ka ulang ai le kai ngai amen. A fa ko me ka kalo ma ya le la kulo wanga ai mo ko ka kalo ang mai ma le kingo ma le nga amen. Ai sa asang le nga lo nga le nga ke mongi me le mai amen ai sa o le so se me ma hu lo ya nga le nga ya o o ka nga ka u fa nga fu winga lo wala. O ka nga ka le ku amen. O fa ye fo linga le tua. O ko inga mai le nga pa ye kako. Inga e mo fa yo kako mang malo mai. Mangingo le kala Paulo maka upunga e fitol tusi a Roma. Fa mai fa po suma valu mas fuma leva. O le manga ia la ko fa bunga suma valu mas suma leva. Fa mai le kala a Paulo le kalesia le fuma valu. O wa wo ilo e le se mele le no foi tonu ya cha. O lo kingo le. Le se mea. Pa wal mele ngo fo mai me ai a se mele le ele se me o ya. Fa mai ele nga ke le ko ye se mele. A ole wa o me ke loko ko e bo le ko e faia o le o me o ke le loko ye o faia a wa o ke le faia o le mele le o ke loko ye al mele nga o ke loko ye o le mele o ke le faia va il fikenga inga le fangi o lo faia le finga nga le al fai bo lusu mal fa lusu mal limon ka upunga le nga o kalkala ngo ko o le wa fa makala mai Paulo fangi o langa o lai pika yo lo kalango mai Paulo ile kulanga ma fai ai o nga mango malo o le mango malo la le kalango mai Paulo mata po valo tusi lava le a Roma ha su e lo tusi al fai po lima se o tu fai po iva ma ngai ala upo Paulo ia amen langa lo kalango ko fikenga inga le ile va kingo malenganga ai ka nga e mamla e ka nga ese kai ke mango malo mai ai amen wai ma fai nga e ngofo mai ma fai nga e amen mai ma fai ona e vivi mai anga ke fai inga le menga fe ngai moi amen a kongo se mai le lo fe ngai moi a kongo se fa mo volunga me ka ko ke le lo e ko fu e ka ko mo ka ko vai vainga amen amen e ko fu ka ko pe ka yange o le wa yele avea i lo wa mai Paulo e mang maloi o there is hope hallelujah ai la ye lo kala ngo mai Paulo ka po valu fa i po lima se o ku fa i po iva ma ngai la ko i aka ko fai kau lo yai e le lo fai kau mangingo e le fo lo fai kau ai se e fa longo ako ala kala ngo ako kuspa ia ya te oi amen kang mo fai e ke fa longo ako e kala ngo ako e ya ke oi amen awa ai longa ke fa pengal fa le se fai kanga ke fa pengal fa ai longa ai ma ngai la ngai kai au se e fa penga ka si mai amen a fa pe fo ele o mai la kuspa fa longo mai ai se e kupul fa ko ka longo mai la fionga le tu amen e se le manga ye pe ai lo le po le ko mai fa longo e ka ko fai kau lo fai po lima ia o wa o ila le tino e lo tu ila to me ale tino a o ila le nganga e lo tu me ale nganga wa le lo to ila le tino o le oti le a le lo to ila le nganga o le ola le malmanuia a wa lo to ila le tino o le ita le atua a wa le usta le tu la fono le atua e le ma fai fo iai o la tau fo i la le tino e le ma fai ona fia iai le atua a o tou te leo i la le tino ai la le anganga pe a fai no fo le anganga le atua i tonu ia te o tou ai se tasi a te ia le anganga ke riso e le fai le o mona amen pa fai ese le manga ia fai ngo fia a ele mama lama i le ngaruanga le anganga le a le kuolo fai tonu ia te oi e ke ola faia inga lava. Fa mai le upo Paulo ngai ngā, fa mai awa o le loko i la le tino, o le oti lea. O le oki. Aisia, e ke le mau le ola le u folfala inga e ala ia ke riso Yesu. E le fa pelanga le oki e malo ai o vai. Le ai. E le nga le oki ngā, e oki au mea uma e fai. Amen. Amen. E oki la maluenga. E le manguia ka maiki. E oki mea isa, o lo e wha moe el kanga ka koilea, e wha kongu oe, ma ka mo whai e fika au mea.
Ele koe mawhai o ngai eise le leo kanga ka kuai le ya ke oe. Po le hale uminga e whaolainga. Ai le whatanga ina le nganga o le tua. E whapea ma whaakongongu whesosoangi ma whaasingo singo ya ke oe. O ki whapea ko e oki a mea. Amen. E ke whiwa ki whaingaluanga e oki a mea. E le kingo mai ase mea. Aisia e ke leo malama i ka inga le nganga o le tua e kukusa ma le upua le tua. O le alawa e whaia i lo mawhauwhau. E ke fufu e ke kakalo nga ia manguia se mea. E le manguia aisia. Langa ke leo whakanga inga le nganga o le atua. Langa o le kangaka whalikingo o le ika le kua. O le kangaka whalikingo o le oki lea. E le nga le oki lea o e oki. Aisia. E le o manguia pe ola mai mea. Death means separation. You've been separated from the blessings of God. You've been, the promises of God, we've been separated. Why? Because we're not allowing the Holy Spirit of God to work in our behalf. Kako ke le whakanga inga le nganga le kua. Se e whisosoangi aku ia ke oe. Inga o mako maile. Ala makanga o kausanga ngenga wha ele lockdown. Ke ropo maki. Mako ai ele whaipuponga nga whaia a lo nis. Mako foi mana ia wa whaile lockdown. O whaku ia pangapa. Ele ma whainga kako e lokangi kako le wala. Kango pangapa. Kakalunga me foi le. Wala me kaka. Se sua professor me e kako ke alo ko ina lo poloka uma wala. Kaku le me poloka, kaku le me poloka. Ka makamu fai me ale ma poloka. Faku fa fefena e luanga me le poloka. Fa mai ale ka uma i laptop le me le wala le poloka me le wala le ba. Faku ka e poko kele. Vi ia Yesu. Aisia. O ka se umio lenga yo ku fo ile le wole ko inga ka fa kanga me ukila. Umia ma ko ku lo ba katsu. Ai si bia ku la fingo fi uma ko la kala mai. O nga le o i lore me ma ko pio mai. Sa ile me sa ma ko wai. O le me ma sangi pe ka ko wai me ma pi ke luen ko. Ku li al kas. Ku li al kas. O fia ke lue ya e ai fa o kas ile ke ba ya. Pe ke mo lu la lo seanga ya kas ya le mele ke anga. O le pawanga. O le menga leka o le map. See, the difference between the Holy Spirit of God and the Word of God. The Word of God is a map. Wa umma fakulanga umma meke manguia. O le nganga pa i o le kua. E ka usao ko ia ke o le meke anga iai. E fai ngofia ia ke o aisia o le fisosoangi ia ke o. E le oki se me le nganga pa ia. Aisia, o le kolu kasi pa ia. He is the third person of the Trinity. He is God. E leisa si e kale si e silinga o inga le ngang pa ia. Kai pio kako ngā luanga male kale si ngai. We have notes. I've been preaching about it. But I tell you, don't ever neglect. Awa ke whakamala i le ngā luanga whaia le nganga pa ia. Aisia, o ngolo fike ngā ilo ka ngaka kuai. Marka ngaka le, ele o esese meo, ele o ka ngaka kuai, marka ngaka fau lea, o ngai ko kongu ia ke oe. A ele malamana iai, e mawhaia o ngā e ola ka poai, a ke le vai I manguia le kua. You're being separated from the blessing, the promises of God, and also the peace of God in your life. You have to realize that God is real. E mongi maongi le kua. E anga le lei le kua. I was just talking to one mother yesterday, and then she had some concerns with her son. But kama whai inga ia reconciling mal kama kiki. So nga ponga, e leise ki o ia kia. Fialu, just to check on him, how is he, and then just do things right again with him, and then inga walewa le fiafi. Ang kama kwal fuifukia mai, kakalo, anganga pa ia. Fialu se ukama se makala po amai. Kua mai ala onga moe loa. Kele mga pese me umafakia. Amai ngang kango kwa mai fufuiki. Kango kwa so se kiang kakala. Kakala makala. Kwa iyo fua. La kufusi me siang kama yo ke mai I'm okay. Ya faya leo la kala fatinama kama ki. Fako akiliki lo mafafa.
O le kia o poku lea, o la helu molongo, ma le kamao le anga. Koe olo le se whapea. Se o walua koe whakaikai ki ia ngō walma. Koe whakaikai aku ki ia, le aima se ki inga koe makala ele roka lea. Ai sea, ma ka pare fisosoangi le nganga pa ia. I remember Pastor William one day, inga ua, o yelma ko ka whaunga ngalu lalo mang. Mō mai me so ngā kali. Awa ngalo ki lai kua. O mai ale o fihalu kongor whare. O le isa ki. Whailola o kakalo. Nganga pa ia fisosoangi mai. Tasi o mani me whai. Whamea le se menga whaia. Ngā ngoa kua kakala whiko. Makala whiko. Ke longa oe. Olo ia le fisosoangi ko kongi ake oe. Inga ia e mangu malo i mea o le si o manga le ka kong kia. E mangu malo i le unga kaa. Ma le wha kūkuu. Ma le wha palapala. O le wha kamala. Amen. Ke longi mea o wha whapenga. Amen. Wai wha valvalea. Kulo i ke lo wha. Ai wakape a kako wha valvalea. Kua ia sia. Kako ke lo ku wa vangoa. I le fisosoangi o ngai ku kongu i ake oe. Aonga e loa le vale o oe ma le kangaka le koko. E ke le cute fo. Whapea. So pohonga nguku lea palau va oi. Pepelo so lungua. Ilea. Aisia, ngai lor kangaka le konga lo whapea. Tama, o malo fo kangaka kuai le ngias. Kalo fai se o kama. Walu ale wala lawa kuale ai le ai fasta man au leanga ale walua kua mangi upo fai wo ko sala moi fo ke le ai sa me fai fa pe so ko ya lo fa ngoi me ra o se ma ko kala ngoma o fa ai sa McDonald le pe nga pa ia so songe ku se kama so songe me fo lo unku le ma fo nge le fa fo nga le nguku amen ke lo ai ka kalo le ko fa fo lo nguku ele a mai se nguku fo e fa fo lo nganga ke ka kala mai amen ke le fa le ko fa fo lo nguku nga fa pele alu ile McDonald le la ye se nguku pe ke le fo ile pe ke se nga wo ile nguku nga ma o le nguku nga fe ka ile ya mo lo nguku la ke le lo nguku le ai la ele fa pe nga me la nga le e a mai sa o ale nga fo amen le nganga e ke kalango mai ai e saulo nganga o fie fusi te sia ke oi amen ai lo nganga vele sa o fie mi milo o se sia sia o le nganga o kanga kuai le ale wanda nana mai kanga ka folia amen o fa longo aku se o upo e file muai upo fa o so fia ele fia amen ele ungi upo e o so se vesi vai la ai ya wala ngalwe ngayalki kako va aila ngal kingo amen ia leli pigo fia ese fulu fiku le lenga luenga loi fa mai kusila a kaltia wailoa amen wailoa ese le manga yo me pe ilo se me amen wailo maya i wo fe ngai fa yo maka ngaki ilo le maya la amen e foi lá amen ele pe o por kawaso wo ya o popula ko le pa se o ye amen ele ai o le fa le ya o fonga ngaki popula mai o maka amen le ke ilo mai o le foi lá e fa longo le makanga o kala ya paulo le kalesia le nga maka wailo kingofo amen afa pe ke lo akwa e ke lo akwa o so la piki apu for willy e ke loa kwa ole houden le mele amen e ke vava ia kwa sawa la ngala ke loa amen e ke loa le yala e fa pe nga fo ila lo meia e le ka nga ya oe ole wako ya ke oe e le ka o mai sesi o upu ya mai la fionga le kwa ole ka wo ke ole ke pupula mai amen ai sia la ngole ka wo le lo fa ngai o mea ia ka ka wo ngai mala mai amen va vai foi la ese fiku le amen oka o ke fu pe ele lo me yo ke kala ngoa kwai ai se fiku le me yo ke kala ngoa ke oi o ke fu pe fe ke le a o le ngu me le se fiku le on ma kwai ke le ele ko ese fiku o lo mo ngai ka ka e mala malama a o se me fo se kolu se e yo mai amen a le ke le isi me nga e ke le manga o ke o wai amen e ke le manga o ka ki ngoi le la fa lo mai ai fa kaula yai o
O mea nge se fufiku. Fa mai o le muli lua o le whaikaanga o le amilanga o le makaiku. Amen. O mea ia. O le anga sala lea. O le anga sala leo leo langa o le ola le mama. The impurities. O ke mea e ke le whaolaingai. Oka a e alwe ke alwe ia. Le lopo fele aingalenga e moe ia. Amen. E ke sau e pei o se kama ke le i moe se mea. Amen. Pe o lenga e whinga luenga le vai aso a koa. O le ke sau ia. Amen. Sa ama kwa e kaa le mawhauwhau. Kulou wananga le wai whaolainga a o mkoa ngao langa inga o lai. Amen. O le vanga mo mulea. O le anga sala po se se ia whai. O ngā le hona leo langa le mama. The impurities that we live with. Amen. Ki pupula mai fo oi, e se fokola pupula mai kia o ni kaya. Amen. O le pupula angelu le. O la wa ia kia mai whanga mai lo e angelu la wa ia ka wa ia ko ia. Amen. Au ke lopo whenga e sua pala solo i la. Ai ke le whaolainga. Ai ke le whaolainga. A o mea ngā hola i ka aka. Lela fa mai Paulo, o mea kunga ia o le kingo. Amen. Si var wharakarapu le po a koa. Amen. Le ai le whangau ma le lo makua. Amen. Whaia ia. E mi mika ko i lea. Shauta ko i lea. Sa wale ima se mea. Fasilo marfing. Peka yange. O lo wolanga kua i lea. Sa e rola le mawhauwhau kuloa. Amen. Fa mai o le muri lua le whaikaanga le amiolanga le makaiku. Anyway. O ngai le lava se kai. I'm doing a study on this. So that one day you will have the whole session on this. With each weaknesses that we're facing and we have. A kong foi lo e ngofo mai o lo ia vai vainga le ia ke oi. E ke ngofo mai ai. A lo ia ma fo fonga le sa o le ia ke oi. Amen. E me ka o soul ties. Me fo ye is ka me kikilanga lua o nga pos ken kikilanga lua o. Lenga fa se enga oi. Amen. Ale la wa sa wa falinga. Ai alo lua mea. Ke e ngoi koe maa whawhaukin kiki le e lua inga whapapa lenga whare maa kiki. Ai sia, o lo oranga kuhai le. Amen. O le keke ka ia whapes ken kiki o se McDonald's le la lua. Akiro, o le se pankeke le ke lua ai pankeke. O le la wa ko fiku la whangau. Amen. Ai alua lua le so fulang. Wa koe alua lo maa whawhaukin kiki lenga lua ai pankeke. Amen. Ai sia, o mea ngau soldais. O mawhauwhaunga lele mea ia. Amen. Amen. That's why one day I'm going to just give you the studies and I will just explain everything vividly so that you will know what you're going through. O ke le manga o fo o ke le manga inga e kako mai o mai pongi sae mea ia. Langa ale malama mea ia. E a afia ia le luo ngali. E a afia fo lo langa fale nganga. Mai le kupu fo lo tangaka. Amen. O le lava lai ki ngofo mai. A le lava halu i le pōrenga lua se siva i ole. Le halua i anu mawhauwhau asia. O mawhauwhau le ia. It's uncleanliness. Amen. E le o ngalo ia ke olo le kango me le kamawhai aku lo sei makua aku lo sei lo kalinga. Amen. Nga e moia ngā po ai mau alo lima le sei ke upa ua se. O vai na mo mua ia, it's impurities. Le foi la ka fa penga ia la fanga o isia. E ke le iola le olanga le kakau o nga fa le o nga inga me ia. Langa fa pe fa o mai mai la fanga, o le fanga, a ke va vai foi la ko fa penga ka mai. E mai sia la me yo on pe ala ngol me mul me nga o nga. Foi le fa so solo mai ya, amen. O ke fa pe ko ia ke oi. O me yo nga luenga al tino, e lo kingwa, e lo ai va vai ko le fa pe me lo fanga fa pe. Oi kala fa se o kam. O le yo le siva se o kam. Ai sa o ke alcohol va via. O le manga ia yo la siva. Nga sa foi malanga price. Amen. Fa pe ko e ke o nga luenga ngal ki ko fa pe. Fa se o fuanga lo bolanga. Ai se o me foi nga o siva fa pe. Amen. Amen. Fa ye nga e siva fa pe. Amen. Fa nga e siva pom sa siva o nga. Sa e siva fa pe nga. A bo le ko fa pe nga. Ai se la nga le wo pule le nga pa ia ya ki. Amen. Amen. Ia I lona menga o memo mua. Ole muli lua whaika angala mi o langa le mataitu. These are the sins of the flesh. O anga sala ia o le whaia pe la wikanga. O lo whia ngai pe mai kako isa. O le whike nga ia. E ki ngalo wha pe pasta o ki ia.
Au la ngā mea, au ke kalango me ngā mea, kalango I whanau wahenga le au, se ki ha, whapea, ailo wale, sea, ia mea ia kako. Amen. Se I wanga ngā, wa kua I lalo le lua. Ma mako pe pese aku ia, tofa oe, ia ngā le ko ia ilong ila ngonga ia ke oe. Amen. Ai ole umi ngai ola le olanga ngai. Ole umi fo ilanga whengai o kako ma le kaua lea. Ole lisi longa lua, ole anga sala le fo kupua, o menga makua makau ki o le fia ile tua. Ole fo kupua, mawhai kong fi whakau lai. E fo ngiso kako le ngofo mai ngai. Sa whapea fo ngā palungi vai ke o ma whiula o kalinga, amen. Ma lingi o puisu e whiula o maka, amen. Asia, o mea whakau lai ku menga. Le la ke ngofo mai, ale a fia o mea. Amen. Peke aka mai pere e whiula, amen. A o mea ia mako I le fia, o mea ia le kingo ngā whaia ka ngaka ia. Lenga o whea koe, e lenga ngā whamalawa ko mea, lenga o mea, e iei o ngā winga, e iei o ngā afianga, e iei fo I malekari e kakau o ngā iei se fōu mea I. Amen? Amen? Lela, o mea mako I le fia ia le kua. Laka ngaka I fo I kupua. O le I fo kupua, e lenga le whai o sa kupua I ke I fo iai. O se mea wa wha mua ia ke oi. E avea fo I lo whakau ofu so o lo walu se whaloloa, nga wa avea le mea ngā lo raku ma e au kilo le ofu kai maa ngai le ofu, ka lo whai le ofu. Ea, o koe sau ia ke oi le ofu, ia ka kase. Sa wala ia le ai hal whakau mai le ofu aisa, wa avea le ofu le mea wa whamomua ia ke oi. Amen. O si fai kai mea o kako ngā luenga. Whamomua na ngā luenga. So se mea whai aku, vai kako mea, lai whai mea whai au kau mai o ke alu whinga luenga. A ke lau whinga luenga. E se mea ngā ke alu ia. A se a whamomua I si mea le whamomua mea le kua. Amen. Fa bea ko ia ke ele fia ko ile ko me le po ma fa konfi ki fa ka lai amen o me ia mo konfi fa ka lai ko ele fa ka fa ka inga ka ko ke le fa ka lai ku sa mo amen amen we ka le amen me do me fa ka lai ku konfi fa ka lai ku awal popole ku fa bele Ese me ke poleo la la menga so. Fa mal mole le moa bunga hoia ka ma como. Koko bele. O ke pole. Kandia pele ya koko. E la mo. Le wa. O kolo ila mo. La sunga le mo va o no se mo. Ora koko pele fa pe. On mo pe filan kolo e mo po filan koko fo mo na mo fo mo mo lo kolo mo e le se mo kolo o mo va o ma ko mo va o ngo il ka ma mo va. E ke lo me fa ko lai ko ka mo me I ku ya ka ko. Amen. O si ainga so le ma ko ka le kongo ya. Va ile poule o ngo ngo voices. Amen. E ki ngā la wala, ki ngā lo kua fia mo se me ki whala ngola ngoi. E le kua, e sea, e ele I kule I le pouda. Vai lo kua I pi o pea kua I le kua ame. Nga e ongo sa ia I hana ia. Ane kari kongo ai mea kongo fi whakau laiku. Nga lia ia. Al maho ai. E i mea sa ma kong halu ia. Wau sa kusi kama se o sista le kikinga. Sia o kake o maka fo I le si. Paula me o fafa, fa me kala lo kinga. Ba ai oe. Amungi fanga ke ngele pa o kuno mo kunga maula ngo kunga maula ingala. Ma ko ile nga kunga maula ingala. Ai. Le lo mai lo ma kuale. Ona le me ku mai epipi ke ngele lo ku pe fa pe ke fa ke ngele. Ka fia la so ke pe fa pe lo nga o ke makua le pipi mai ya. Ka fiola fo kanga ka ogi le kala ngoi paulo pe kukusa mal pipi le na. Ma mai ya. O fa fusi o maka pi o lima o maka. O ke musu ke waka ulo makua le mela fa. Fa pi ma. Oso fafa nya. Ngau malunga mau. Ve alo la ko. Oso lalo. Oso ile ai masi pipi e kasia. Awa kali kongo I kongo whiki nge whakaulaiku. E
fa se yo ma ve se o loko me le ko me ka ki o le ko me no nganga so so amen o fa pe ko ke e mo me yo ke mo asia langa kuli man ka mo ke mo me mai lungo le la fia lo ngai mo ka una ka bo yo le feso mai le ka mo ka o nganga le nga mari sini fai pule manganga le nga ngelo langi ma me o ya amen o le la ye le ka wa le fa ai o ke pula me pele sa ka o fa asia o le ka o le fia ngai ma ka amen ai pula me pele sa ko bo mo ko fa ya inga popo o le mele ya ai ke lo fa ya inga o le ye ma rosi man mang malo ya ke liso yesu amen e ele ala o e kaul falsa o si e kalesia e sava vali male kalesia ele ai se sia sa vali la ala ko foi fia ele sa vali foi la ole wakali kom mai ai kala mai la kala fia o lisia so fa ka inga a o woki a o ki pe pon me ke le manga polonga me lo ka milo mau ale el kolosi sa o kwa il falsa ai lem fan kolosi nga le fa mena o le ala o le mena ya ke le kale se ba o le manga yo pe fa nga so mai fa ale ngo so mai le la o ale wo mo o mai o ya ho it's only in our mind the battle is in our mind e ke kali kongulo no ma fa meia a ma ka longa fa maungi ke mongi o mai e fa bo ya ke oi amen kala le sia wonga mo ko yalo ko ngo me fa ke mongi lo ke le sia ngola u fa nga ministry mai o ma ku le ma ku ke aku vai vela ka ngaka ma ku ye ko nga fo fa ka ulai ku le e fo fora le yen mo ka nga le sei lunga e vai vela e nga o ma vai vela le mo ka ngaka le e fa mai o ma ku le ma nga mo ke aku ku u lunga fo le la ku vai vela le o la lo ka le ye ma ka ko ngo ya le u mi ale nga ma lo si ma ya nga o ma lo si o fo sa monga ele u mia ayo ki tia ko mai ke mongi ko ki kinga tia ana nga fo ina la fa ko ke mo e ke fa ko ke mongi fa ko e menge e pulea o e menge e sia wa e ku wa vango ya ila ko wa e avele pule e nga lu e ai ilo la ko malo si la ya e il malo si a el pule lo va ki e malo si la ko al pule la ya ki amen ai fa me yesu va ko le pule ke ko so li nga ka makala va male malo si u morfi ele o ko yese malo si il fini o le malo si le boya oi Paul mele se o le fanganga amen le la mai fa ka wi lo ka ba le manga ya ke le fia lo ya ko yo mai ana yo finance ko e ke le ki ya la ka ba le amen fanga a mal finance ala wi ki ya me o lo ye le pule wa va ku ya ke oi ai na fa pena o mi se o le fanganga lo fonga fa mai o le hoki ma le o la ngai la lo fe amen ko ka wa ku me ke o nga ko fu ka ko ma lo fe amen ai sia fa nga o le pule o le ola ma le hoki ngai ke o ele ko pule ke mon ya ka ko ke le fa ka ia fo nga lo fa ke mon ya sia e ke ya le fionga le tua e fike ngai ma le upo le ko fike ngai ma le nganga le ko e fike ngai ma me o Sauniga le tua mo ka ko aja se o wa mai le ko le pule o mai ka ko amen ka ko ke o la fie mai vai le manga yo me yo e mamla mai amen foi ka foi sikia so le lango ni ya vai le ya ngole fa ko ke le amen e mai foi amen ya fa ka ya le o le ke ngo fu mai amen aja a ele fa longo meia e ko ya lia e meia lo vola o le vai nga so ai o le nga sala le loko i kamal fi nga amen e ki nga ngo mai fa kan al fi nga i so e ke la ku ngi fa uma ka ko loko e ke la ku lo fa fa pa i lo wika amen amen e ka fa pa lo wika pa i ka mi fa pa ko i fa pa lo mo ko e ke lo fa pa po lo a sia me o mai fa pa se selo o me yo le nga salo lo ko ika ma fe nga ele manga ya le me wa ya ka ko lo fo ai si le ku fe nga yo ka ko ai nga o ka foi mai le lo ma ko mai sa mo ba ai se me le ha mai vi so mai fa pe o e fo ni si le ku pe fo ni si le ku ke no e ka fe le sul manu lu ka ya ko sa le po ma ni vai lai fa pa lo wi ke si lo ma ko ai ke lo ma ki ngale le volva vea inga e makanganga mai ia
kakau wal kai ngamu e fa susu le o po ako ai fa mai fa palo I ka men ke ngo le si mele le esele le anga mane mele le anga sala loko ika amen e manga ya ka kome ai ki kalo va ko mu maka mo mai pol mo dio le va maka wa maka ngo fa ngo ko pe o pa ngo mo yo ngif amen pe o fa mai mai pol ngifo po ai va o ngif wa maka ngai ko fa pe ko lu makua a vol ko pisa se o ko pisa se falti ko is falti ma io sto ka fa paliko ale lo ko ikama fe ai mai o mea ia o ngalua ngalkingo ai lo ko ai u ko lo ko inga ngi o ngole fia se me ai o wa fisa lo vai vai le tino ngala o so mai fo ko mangela la ngo se fa fia ke le po fia fa sanga yo ka dinga ke le fa la ngali ava mo le wa makaniko famile kupula mi ko le ikala kusinga ya po le ale le o me e ke ikalo e sa uma mele muia amen o mele ko fu ka sanga ka wa e pe nga kupo nga fi me ya sa a ko me ai sa wa ika amen o mele lo aku ngai fa ya wa lau mai wa se wa sa mai fa ma lau mai amen ai sa wa ika ki nga va ko mal ko nya ke o nga ika mai le se kupe ha mai o fe wa lo kupe o su ka ya o sa wo po o su ka ya o sa wa a wika ele ma fainga kupula me kon pe a hika ai fa ngo ka wika ma le ko ina me ka lo fa ya lele ai fa aku pe wa asa ma le ka me fa pai fo ngalo e ma fai se kalifile mu ngol kalifile mu foi ai o lo vai go ika la ko fa hoso ika ya la me nga ke ma o fa pe a o le foi limo lo ma ku ha o ke la po ma o ke ma o fa o ai o lua ke no kalifile mu asia a wangi ku le va ngo nga lu me ele ke apolo le kingole la ngol ka wole o le fa iso o amen ka lo fa le vanga e fialu fa Agua mangi lo kalkalango aku ye ko. Seya e poko mai ai. Seya e kula I mai ai. Ai sea langa ka ko fa pe o nga kele o ku va ngo le ngango le ku so so. O le nga kula fole ko ngo ye ke o ngo e fanga foina. A nga kula ku ile ko ngo ye ke le fike nga ngai. O nga amaka mai ke mi nga sala I kaka. O le ko ko mai ai. Le fa mai Paulo ka mo fa ia fa ko mele e o mai o fai mele le ke le mga fai mele ai o me fonga o ka le anga ko ia ai sia e fai al mele ke le mga ai sia o la ile ka wo lo fai nei ai fa fe kai le li o Yesu Davis o ye o ma wa le ma ko malo fa me ka la Yesu o mai ngao fia ngai o ko ma fai campo po ngala fa me e ko fi mo le ai sia o mang malo la la se me a fai nei me banga mulmuli o le anga sala o le amio le pulea. Whakfo ia ke o ile kai kenga o mala urao. A uwa ia ku lou le fialu le whare o mga o e wha o male lao. Ke o mai le si e kare si o le. Ai le uma. Ai le uma lo fia lo waya. Wa e a makanga e ola mai. Wa makanga e loa me ia. O ngai ke ola ia. A o le fiafine e wha muka o mai me unga wa. Unga wa e manmla. Upo le fionga le kofa mai. Wa fango lo o nga wale se poko. Wa fango o nga wala ko le manga o le poko. La ko ke le manga o inga la ko le poko. Ke langa oe. Fa malika ka valea e le se ko. A ki fa pia ko ia ke oe. E mo le maule langi manga lue ngasi. Le si o manga lo ka ko lai. O le akua o le atua e fa va la vai o le nga fa le langi manga langi. What a wonderful time to enjoy God. It's a wonderful time to share the word of God. The reality that we're going through. Knowing that, although we're facing challenges in life, we'll always have hope and an answer.
because our God given us Jesus Christ to die in our place. And let me tell you, in the what shall we do? My fasa kaulo kangaka. What? Fasa kaulo. Ele mafayong afayese si me pawan me or ku ia hoki kangakale. Aisa a hoki kangakale e ke le ko langonga longa leo. A hoki kangakale e ke le ko falongo inga onga falongo. Pawan me mo ilalo sa kaulo. Ai vai vainga po me lo kalngo ko nge. Ku ia longa sa kaulo. Le ke o Paulo fa mai ha o Paulo. Ai ese si meu ke mika mika. Al sa kaulo a Yesu Christ. Ai sa o nganga ave umaye u ranga. O nganga ave lo kanga kwainga. Fa sa kaulo fa kasi ma o ma Yesu Christ. Ko ku fa kasi mai ma o la fo. Inga o ko ku mai le o Yesu Christ. O le sa tau i loi i le alofa ma le anga le o le atua. O longa ko ku mango malo e ka umai ai le manga makaukia ma le malosi o fo ia mo i tato. Le nga fa pe lo tie o fe i lo tui le tunga mau o fe i lo tuna fo i lo mango malo ai fa fika i le li o Yesu Christ o ia fo i mai le mango malo o ngo ke visa Yesu. Can we all stand? Famanuia le tua ia te oi as we enjoy the word of God today. Let's continue to enjoy our fellowship with the Spirit of God as we go our various way this week. May God continue to bless you, protect you, provide for you, give you peace in your families as you continue this walk in the faith. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Close your eyes. I worship you. And focus on worshiping Him. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are
why we worship you. Hallelujah. You're right here with us. Working in this place. Acknowledge your presence and your love. Worship you. Oh, Mama, Shiolo, I worship I tell you, I don't fall in the name by English. I mean, I see I only my fail and they tell my father. Let the yellow what to oh, for long or no. Olo yen fite na inga. Ile va lo wanganga maletino. Pita yane ole nei tuaso. Wo lo mala malama. Wo manu malo ona o Yesu. Fale nga ina nga luenga latino. Mamena o faya ilo tuana. Wo wola le ola fo ya te ai. Fa feta Yesu. Wo mangalo. Wo fa mamaina o. Ta wa mi o tunwina lo tangata. Wa vea ma se tasi o lo wainga. Fa feta ilo fa lo tanga. Ona o Yesu. Te fa tele lo sa pati a te ia le nei tai au. Wai fa fofonga lo matou atua. Ai ai le nei tai au. Oi te suia mea. Oi te mai le manos. Oi lo Yesu fana mani a darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are, waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship Si ai o lunga ia te ia lo matou atua. Fa manuia I la fana. Fa manuia la natou fa fo ma la natou fa. Fa manuia me tango ia I o natou lima lo matou tama. Fa manuia fa manuia I ngā luenga lo matou atua. Fa manuia me uma lo matou li e wa natou whaia I lo swafa. O le balau ia te oi fatu tu moina natou le mana mai o lo matou atua. Ma o le matou malosi o na oia ngā pa ia. Ai matou te alanga ina pele manu malo. A wa o manu malo e keriso mai le tino le tunga mau ma le oti. O matou whape atu. O matou manu malo whatasi malau fio. O le matou pati whawhetai le ia te oi le nei tai au. Via oi. Whamanuina lo suafa nei. Se ioi le whamamau lava. A langa whanau pele le atua le nei tuaso. Yene, si maulunga la wao tangata manu malo tasi lua tau. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia la ngona mai le fili lo leo le nei taiao mai vapeatu tasi lua talu. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you. I love you. Fanriele tona ele nei asu. you.
a beautiful name it is, the name of Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this.